Noj qab nyob zoo rau tag nrho ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, nrog rau tsoom kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Es nyob rau lub me ntawm no los kuv dab neeg ncig ntuj kuj txhiab txheeb tau lub zoo sij hawm rov qab los nrog txoj me dab neeg Keeb Txuj. Es nyob li Keeb Txuj ntu ntawm no los kuj yuav yog ntu peb kiag lawm thiab. Kuv yuav muab tham txuas ntxiv ntu ob uas peb twb muab tham tso tseg los mus ntawd lawm. Yog li ntawd kuv yuav tsis pub kom nkim peb txhua leej txhua tus lub me zoo sij hawm uas muaj nuj nqis. Kuv yuav muab tham thiab muab piav xws li tom ntej no, es ua tsaug ntau. Nyob rau hauv ib lub nroog uas loj thiab dav kawg nkaus li, yog tias thaum uas tsov rov qab tim tsov lawm, yuav tsis yog qhov yooj yim. Yog tias tus tsov nyeg thiab tus tsov qus los sib tog lawm, qhov uas yawg yeej thiaj yuav swb yog qhov uas nyuaj kawg nkaus li. Lub sij hawm ntawm no lauj, thawj hauv rog kiav tsov, nws nqa nws tsab ntaj muv uas loj loj thiab ntse zuag plias. Thaum uas nws tsuav kiag nws tsab ntaj muv tom no tuaj mus xwb, thawj hauv tsov laj los nws tsis yog tus thawj hauv rog uas dog dig, nws thiaj li tau thau zog nws tsab ntaj muv los mus cug nkaus nrov nreeg lwg zog mus rau sab xis xwb. Ces thawj hauv rog kiav tsov twb tsov kiag nws sab ko taw log nplawm ntsauv fwj tuaj thiab ntag. Thaum no thawj hauv tsov laj los nws thiaj li tau muab nws lub duav nyom kiag xwb, nws dhia kiag tom no thiab muab kiag tus ntaj muv uas yog tog ko ntawm no los tuam kiag rau hauv av, dhia tuam kiag thawj hauv rog kiav tsov hauv siab ua rau thawj rog kiav tsov thiab thawj hauv rog kiav tsov tus nees ces thaub zog rau tom ntej. Yog li ntawd thaum no lauj, thawj hauv rog kiav tsov nws thiaj li tau zam zuj zus rau thawj hauv rog laj. Thaum no kiag xwb ua li cas thawj hauv rog kiav tsov tam sim dhia kiag tom no thiab nplawm tib lub txij nkaus tib neeg tuaj ntag, tsab ntaj muv fiv fwj fwj npaum nkaus li tus ntaj nyob hoom tuaj xwb lauj. Thaum no thawj hauv rog laj nws thiaj li tau thau zog nws tsab ntaj muv los thaiv nteeb nteeb ob peb teg xwb ua li cas pom tib tus xib xub ya dub lug tom thawj hauv rog kiav tsov ntsob qaum tuaj mus ntag. Yog li ntawd thaum no thawj hauv rog lwm los nws tsis tos ntev li, nws thiaj li tau thau zog nws tsab ntaj cuam nrov fwj tom no tuaj, txiav kiag ua rau tus xib xub tawg kiag ua ob sab. Yog li ntawd thaum no lauj, thiaj li ua rau thawj hauv rog Xyooj ces caij nees nplawm sam ntws tom no tuaj txawb ntua thiab txog ntua ntawd thiab ntag. Thaum no ces thawj hauv rog lwm los nws thiaj li tau nplawm nees sam ntws tom no tuaj zam zuj zus thiab ntag. Thaum no lauj, thawj hauv rog Xyooj los nws thiaj li tau hais tias, nej cov thawj hauv rog ntawm ko kuj yog cov thawj hauv rog uas tshaj lij kawg nkaus li thiab yom. Tiam sis ua li cas txwv huab tais xa es ho yuav tsis xa cov neeg kom muaj txuj tshaj lij kom tshaj ntawm no thiab, es ho yuav xa ob tug thawj hauv rog dog dig li ntawd neb tuaj? Tsis paub hais tias twb xa tuaj lawm los thiaj tseem khaum wb kev li ntawm no thiab. Yuav tsum xa cov neeg tuaj kom muaj dag muaj zog thiab muaj txuj ci mas thiaj li tsim nyog yuav los tiv thaiv tau wb ob tug ntawm no. Yog li ntawd thaum no lauj, thawj hauv rog laj thiab thawj hauv rog lwm nkawd ces ob tug neeg uas luag ntxhawv ntxhi thiab siab txias kawg nkaus li, nkawd ib tsis quav ntsej txog thawj hauv rog kiav tsov thiab thawj hauv rog Xyooj nkawd cov lus cem thiab cov lus thuam ib zaug li lauj. Thaum no nkawd ob tug thawj hauv rog thiaj li tau nplawm nees sam ntws tom no tuaj, lawv plaub tug tuam thawj tub rog thiaj li tau los sib tawm ram ua rau nees ces quaj cuag dab tsi thiab lawv cov ntaj ces cuag pom nthaiv ntib ntheeb ob peb teg ob peb teg xwb. Yog li ntawd thaum no lauj, thawj hauv rog kiav tsov dhia kiag tom no thiab tuam kiag tib lub txij nkaus tib neeg tuaj ntag. Thawj hauv rog laj thiaj li tau thau zog nws tus ntaj muv los nplawm fij fwj ob peb teg mus. Tiam sis thawj hauv rog kiav tsov rab ntaj muv twb tuaj txais nkaus ntib nteeb ob peb teg xwb ces thawj hauv rog kiav tsov thiaj li tau ntaus kiag tib lub nrig ya nrov fwj tom no tuaj ntag. Thawj hauv rog laj thiaj li tau cug nkaus phij phooj ob peb teg. Yog li ntawd thaum no thawj hauv rog laj tib nplawg nws sab ko taw xis hauv no tuaj ya nrov fwj tuaj xwb ntag. Nrov nreeg ua rau thawj hauv rog kiav tsov tus muv ces pov rhees rau tom ntej. Ces thawj hauv rog kiav tsov nws thiaj li tau dhia kiag saum no thiab npuaj kiag nws sab xib teg nrov fwj tom no tuaj ntag. Thawj hauv rog kiav tsov los thiaj li tau laj zog nws sab ko taw xis ua tooj txhij tom no tuaj. Thawj hauv rog laj los nws tsis tos ntev li, nqus zog nws sab ntsawj teg los thaiv phij phooj ob peb teg xwb, thawj hauv rog laj twb muab kiag thawj hauv rog kiav tsov ntswj lees thiab tuam tib teg nrov phooj rau ntawm thawj hauv rog kiav tsov nruab qaum xwb ntag, ua rau thawj hauv rog kiav tsov ces pov rhees rau tom ntej no. Yog li ntawd thaum no lauj, thawj hauv rog laj nws thiaj li tau dhia tom no thiab tswm nws sab ntsawj teg thiab nws lub ntsig qhuav tom no mus thooj txhij xwb ntag. Fij fwj no tuaj cua ntxiag xwb ua rau thawj rog kiav tsov thiaj li tau ntswj lees rau tom ntej. Thawj rog kiav tsov nws thiaj li tau nqus zog nws lub ntsig laj xeeb tswm tom no tuaj nrov phooj ua rau thawj rog laj ces pov rhees rau tom ntej no ua rau nws ntuav nrhav dhev ntag. Thaum no lauj, thawj hauv rog lwm pom dheev li ntawm no xwb, Thawj hauv rog lwm thiaj li tau thau zog tus ntaj muv nyob rau ntawm nws ib sab ntag, nkaug nrov fwj tom no tuaj mus xwb ua rau thawj hauv rog Xyooj ces zam ua nws plis pliaj ntus xwb ntag. Ces thawj hauv rog lwm thiaj li tau dhia kiag tom no thiab ntaus kiag nws lub ntsis laj xeeb ya tib lub dub nciab tom no tuaj xwb ua rau thawj hauv rog Kiav Tsom nws pom dheev li ntawm no, nws thiaj li tau zam tib lub kiv ntswj lees txeeb ntua rau tom ntej. Ces thawj hauv rog lwm thiaj li tau los txeeb ntua ntawm thawj hauv rog Laj nws ib sab, nws thiaj li tau hais tias, Me kwv Laj, koj puas ua li cas? Thaum no thawj hauv rog Laj los thiaj li tau sawv kiag los so kiag cov ntshav ntawm nws lub qhov ncauj, nws thiaj li tau hais tias, Tij laug, cov txuj ci ntawm no puas yog peb Hmoob cov ntxig laj xeeb? Thaum no lub thawj hauv rog lwm thiaj li tau tias, Yog lawm me kwv, ntawm no yog txuj ci peb Hmoob ntsis laj xeeb. Qhov uas tij laug hais rau koj hais tias ceev faj peb Hmoob cov ntsis laj xeeb yog ib cov ntsis uas ntaus tau 15 dhau deb thiab muaj zog kawg nkaus li. Yog li ntawd thaum no lub thawj hauv rog Kiav Tsom thiaj li tau luag nrov kawg nkaus li. Vim thawj hauv rog Kiav Tsom yog ib tug hnub nyoog uas muaj li 40 tawm lub xyoo, uas yog ib tug thawj hauv rog laus, ces yog ib tug neeg uas txuj ci thiab tes taw siab kawg nkaus li lauj. Ces thaum no thawj hauv rog Xyooj lawv thiaj li tau dhia kiag los ntawd thiab ntag. Nkawd thiaj li tau ntaus ua rau thawj hauv rog Laj thiab thawj hauv rog Lwm nkawd ces sab kawg nkaus li. Yog li ntawd thaum no lauj, thaum uas nkawd sab kiag li ntawm no lawm xwb ces thawj hauv rog Kiav Tsom thiab thawj hauv rog Xyooj nkawd twb txhib nkaus nkawd cov tub rog phoo ntxuag los mus lauj. Ces thaum no thawj hauv rog Laj thiab thawj hauv rog Lwm nkawd thiaj tau tshuab kiag thiab tau co kiag lub tswb nrov nrib nreeb ob peb teg xwb, ces cov tub rog nyob rau saum tus nra tshaj yeej thiaj li tau tua kiag cov xib xub saum no dub vog tuaj mus rau tom nkawd lauj. Thaum uas thawj hauv rog Laj thiab thawj hauv rog Lwm nkawd co kiag lub tswb ntawm no xwb, ces nkawd twb thaub zog nkawd tus txiv nees tsov qab kiag tam sim ntawd. Yog li ntawd thaum no lauj, thaum uas lawv caum kiag los muaj tshuav li 10 daj deb xwb, ces cov tub rog saum cov nra tshaj yeej ces lawv twb tua cov xib xub saum no los mus ua rau cov tub rog kuj tsis kav txav tuaj ze thiab tsis kav txav tuaj ti thiab lauj. Vim tias thaum no cov xib xub ces ya dub vog cuag ntab thiab cuag muv saum no tuaj mus xwb, ces ua rau cov tub rog uas Hmoob uas nyob rau sab qab teb no ces ua rau lawv kuj tuag yam uas coob kawg nkaus li, tuag yam li muaj 60 70 tawm leej tub rog. Yog li ntawd thaum no lauj, thawj hauv rog Kiav Tsom thiab thawj hauv rog Xyooj nkawd thiaj li tau txhib kiag lub ntsua kom thim tub rog tam sim no. Yog li ntawd tam sim no lauj, lawv thiaj li tau thim kiag tub rog rov qab. Thaum no ua rau thawj hauv rog Laj thiab thawj hauv rog Lwm nkawd ces sab kawg nkaus li, nkawd thiaj li tau rov qab los kiag rau hauv vaj loog. Lawv thiaj li tau kaw kiag lub qhov rooj nrov nphooj rau lawm lauj. Ces thaum no nkawd mam li los kho nkawd ob tug mob nyob rau hauv vaj loog no. Nyob rau hauv lub vaj loog no kuj yog lub vaj loog uas loj thiab dav kawg nkaus li. Yog li ntawd tus thawj tswv nroog uas nyob rau hauv lub nroog no thiaj li tau nrhiav cov kwv tshuaj uas tshaj tshaj lij uas nyob rau hauv nws lub nroog los kho rau thawj hauv rog Laj thiab thawj hauv rog Lwm nkawd, vim nkawd yog ob tug thawj hauv rog loj uas xa pem txiv huab tais mus liag nws lub vaj loog tuaj. Tiam sis vim nkawd yog ob tug thawj hauv rog hluas xwb, hais txog tub ntsuj ces nkawd yeej muaj siab kawg nkaus li lawm, hais txog cov neeg dog dig ces yuav nyob tsis tau. Tiam sis vim thawj hauv rog Xyooj thiab thawj hauv rog Kiav Tsom, nkawd yog ob tug thawj hauv rog uas nyob ntawm txiv huab tais sab qab teb ib sab lauj. Yog li ntawd thaum no txiv huab tais lawv nyob rau pem vaj loog no, ces lawv twb tsis paub hais tias tus txiv huab tais sab qab teb nws twb tau xa nws cov neeg uas yog tus txiv huab tais nyob rau sab teb chaws uas npuas sab Phab Mab no thiab tus txiv huab tais sab qab teb nkawd twb tau sib koom tes lawm no lauj. Ces tus txiv huab tais uas nyob rau sab teb chaws npuas rau sab Phab Mab no, nws twb tau coj nws cov tub rog tsoo nyob rau sab ib cag tav uas nyob npuas rau ntawm lub nroog me uas muaj lub npe tias lub nroog Dawm Xib no ntag. Lub nroog Dawm Xib no yog lub nroog uas loj thiab dav kawg nkaus li. Yog li ntawd lub nroog no ces txawm yog lub nroog uas nyob ze ntawm txiv huab tais Muj Liag lub vaj loog. Yog li ntawd thaum no lauj, lawv kuj tsis txawj txog hais tias nyob rau hauv lub teb chaws uas Dawm Xib ntawm no es nyob rau lub nroog Dawm Xib no ho yuav muaj kev puas ntsuaj li ntawm no thiab. Ua li cas nyob rau hauv txiv huab tais Muj Liag lub vaj loog, txiv huab tais Muj Liag thiab nrog rau Laj Cuj nkawd tseem tab tom sib sab laj txog hais tias yuav tawm tswv yim li cas. Vim Laj Cuj los nws kuj yog ib tug neeg uas thawj hauv rog uas tshaj lij thiab nws yog ib tug neeg uas muaj txuj ci siab xwb, tiam sis hais txog ntawm lub laj lim tswv yim tawm kev tsov rog nws kuj tsis tshaj lij pes tsawg lauj. Ces thaum no ua li cas pom tib tug tub rog khiav tib tug lo ntshav li thiab nplawm nees sa ntws tuaj txog ntua rau nraum rooj vag, ces ob tug tub rog uas zov rooj vag nyob rau sab nraum no nkawd thiaj li tau hais tias, Tos rau, yog koj tuaj ntawm no muaj hauj lwm thiab muaj lus dab tsi? Thaum no lauj, tus tub rog Xa Xov ces tib tug los ntshav li, nws thiaj li tau nqes hlo nees thiab ntog kiag, nkawd thiaj li tau tsa kiag los mus. Nkawd thiaj li tau hais tias, Yog muaj teeb meem dab tsi ua li cas koj yuav sab tag npaum li no? Nws thiaj li tau hais tias, Thov txhaj xov mus rau txiv huab tais lauj, tam sim no peb lub nroog daim xib thiab peb tus thawj tswv nroog lawv ces tsis paub hais tias sawv yuav zoo li cas lawm, ua rau peb cov tub rog thiab peb tus thawj tswv nroog ces sab kawg nkaus li nyob rau nraum nroog daim xib, es thov kev pab los ntawm txiv huab tais Muj Liag, kav tsij coj tub rog mus pab peb lub nroog daim xib sai sai tam sim no. Tus txiv huab tais uas nyob rau sab teb chaws npuas rau sab Phab Mab, lawv twb tau coj lawv cov tub rog tuaj tsoo peb lub nroog daim xib tawg tag, yog tias tseem pab tsis tau lub nroog daim xib ntawm no thiab, ces yuav ua rau lub nroog txiv huab tais Muj Liag nws lub nroog no tawg xwb xwb li. Yog li ntawd thaum no lauj, nkawd ob tug thawj tub rog uas zov rooj vag ntawm no nkawd thiaj li tau, ib tug thiaj li tau tsa kiag nws los tuav tuav sawv ntawm lub rooj vag, tiam sis muaj ib tug ces thiaj li tau khiav nrawm nroos los mus rau hauv vaj loog no. Thaum nws khiav los txog ntua rau hauv vaj loog, nws thiaj li tau hais tias, Muaj teeb meem loj lawm lauj, txiv huab tais Muj Liag lauj, tam sim no tus txiv huab tais uas nyob rau sab Phab Mab nws twb tsoo tuaj rau lub nroog daim xib, ua rau lub nroog daim xib lawv cov tub rog ces tiv thaiv tsis tau li, ua rau tus thawj tswv nroog daim xib lawv txhua leej txhua tus ces raug mob tag nrho. Muaj ib tug tub rog Xa Xov ua rau nws twb yuav luag tuag tuaj txog rau nraum rooj vag. Kav tsij coj tub rog mus pab lub nroog daim xib sai sai tam sim no, tsis li ntawd ces lub nroog daim xib yuav tawg xwb xwb li. Yog tias tag ntawm lub nroog daim xib ces yuav los txog ntua rau peb lub vaj loog no xwb, txiv huab tais Muj Liag. Thaum no lauj, txiv huab tais Muj Liag ces ceeb tag li, ho nyob rau ntawm Laj Cuj los nws kuj ceeb tag li thiab lauj, vim nws tsis paub txog hais tias lawv yuav tawm lub tswv yim li ntawd no thiab no lauj. Ces thaum no txiv huab tais Muj Liag thiaj li tau hais tias, Laj Cuj, thiab koj kav tsij coj ob peb tus thawj hauv rog, nej kav tsij mus tiv thaiv lub nroog daim xib sai sai li sai tau. Thaum no lauj, Laj Cuj los nws yeej paub zoo hais tias cov neeg ntawm no yog ib cov neeg tsis paub hais tias lawv koom siab li cas thiab lawv yuav tawm tsam li cas tuaj. Yog li ntawd Laj Cuj yuav tsum tsis tawm lub vaj loog no mus. Thaum no lauj, Laj Cuj thiaj li tau txib rau ob tug thawj hauv rog loj, uas ib tug ces txawm yog tus thawj hauv rog loj nyob rau sab teg xis ntawm txiv huab tais Muj Liag ntag, uas nws lub npe hu tias thawj hauv rog Koob Txim no. Thawj hauv rog Koob Txim kuj yog ib tug thawj hauv rog uas loj kawg nkaus nyob rau ntawm txiv huab tais Muj Liag ib sab, thiab nws thiaj li tau coj nws ob tug mej zeej uas nyob rau ntawm nws ob sab uas muaj txuj ci siab kawg nkaus li, thiab coj tag nrho yog 1000 leej tub rog. Lawv thiaj li tau nqis tuaj mus rau nraum lub nroog Dawm Xib uas yuav tuaj mus tiv thaiv lub nroog Dawm Xib no ntag. Tiam sis lawv tuaj txog lig lawm lauj, thaum lawv tuaj txog nraum lub nroog Dawm Xib no, ces tus txiv huab tais uas nyob rau sab teb chaws npuas rau sab Phab Mab no, nws twb tau tuaj kav tag nrho lub vaj loog nraum lub nroog Dawm Xib. Nws cov tub rog ces twb tau tuaj txhos tus ntsa tshaj yeej thiab tau tuaj txhos tus chij uas yog tus chij daj lawm lauj. Vim tias txiv huab tais Muj Liag cov chij ces nws yog tus chij dub uas muaj tus rab qeej nyob rau ntawd ntag. Thaum no lauj thiaj li ua rau tus txiv huab tais uas nyob rau sab teb chaws Phab Mab thiaj li tau tuaj txeeb tau lub nroog Dawm Xib ntawm no lawm. Thaum no thawj hauv rog Keeb Tsim thiab lawv mus txog ntua, ces lawv muaj 1000 leej tub rog xwb lauj. Ho ntawm lub nroog Dawm Xib no muaj tag nrho yog 2000 leej tub rog, thiab lawv tuaj tag nrho yog ob tug thawj hauv rog loj uas nyob kiag ntawm txiv huab tais uas nyob rau sab Phab Mab no, nws ob tug thawj hauv rog uas nyob rau ntawm nws ob sab teg laug thiab sab teg xis ntag, kuj yog ob tug thawj hauv rog uas loj thiab npab ntug thiab txuj ci tes taw tub ntsuj siab kawg nkaus li. Thaum no lauj, thaum lawv mus txog ntua li ntawm no, lawv txawm tau mus cem thiab tau mus hais tau mus thuam npaum cas los lawv kuj tawm tuaj rau saum tus ntsa tshaj yeej tuaj saib saib thiab tuaj ntsia ntsia xwb, lawv tsis quav ntsej txog dab tsi li. Yog li ntawd thaum no lauj, thawj hauv rog Keeb Tsim lawv mus txog lawv txawm ua li cas los ua tsis tau ib zaug li. Ces thawj hauv rog Keeb Tsim thiaj li tau xa ib tug tub rog xa xov rov qab los rau txiv huab tais Muaj Liag hais tias, tam sim no lawv tuaj qeeb ib kauj ruam, ces lawv twb tuaj txeeb tau lub nroog Dawm Xib lawm lauj. Yog li ntawd thaum no txiv huab tais Muaj Liag lawv thiaj li tau tawm laj lim tswv yim li cas los lawv tiv thaiv tsis tau lauj. Ces thaum no Muaj Liag thiaj li tau hais tias, txiv huab tais, koj puas xav hais tias txhua tsav txhua yam yuav muaj kev cuam tshuam dab tsi? Tiam sis txiv huab tais Muaj Liag los nws kuj tsis xav txog dab tsi ntau, ho hais txog ntawm Laj Cuj ces nws yeej xav tau ntau yam kawg nkaus hais tias ua li cas lawv ho yuav paub hais tias lub sij hawm ntawm no es txhua leej txhua tus ho tuaj tawm tsam li ntawm no, puas yog tias lawv muaj kev sib cuam tshuam txog dab tsi? Thaum no lauj, hais txog ntawm tus txiv huab tais uas yog txiv huab tais Muaj Liag tus me niam yau, nws tus dab laug lauj thiaj li tau coj tag nrho 1000 leej tub rog nqis sab qaum teb uas npuas sab ciam teb Suav tuaj mus pab txiv huab tais Muaj Liag lub vaj loog. Thaum uas lawv tuaj txog ntua rau hauv lub vaj loog no, ces txiv huab tais Muaj Liag thiab nws tus me niam yau, nkawd thiaj li tau los mus huab fwm thiab los mus tos txais nws tus me dab laug yam uas zoo kawg nkaus. Nws tus dab laug kuj yog ib tug dab laug uas tub ntsuj siab kawg nkaus thiab cov tub rog kuj yog cov tub rog uas tshaj lij heev li. Yog li ntawd thaum uas lawv tuaj txog ntua rau vaj loog no lawv thiaj li tau tuaj tiv thaiv lub vaj loog yam uas zoo kawg nkaus. Tiam sis thaum no, thaum uas lawv tuaj txog no ces yeej tsis pom Laj Cuj txog ib qho li. Yog li ntawd thaum no lawv tus dab laug uas yog txiv huab tais Muaj Liag tus dab laug thiaj li tau hais rau txiv huab tais hais tias, txiv huab tais Muaj Liag, hais txog tam sim no lawv twb tuaj txeeb tau lub nroog Dawm Xib, thiab koj ob tug thawj hauv rog uas tau mus tiv thaiv nyob rau sab qab teb ntawd zoo li cas lawm xwb? Thaum no txiv huab tais Muaj Liag thiaj li tau teb rau nws tus dab laug hais tias, dab laug, tam sim no ces peb yuav tsum tiv thaiv lub vaj loog no kom zoo tshaj plaws, tsis pub poob rau yeeb ncuab tes. Yog tias tseem poob rau yeeb ncuab tes thiab, ces tsam tom qab cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv lub nroog lossis nyob rau lub vaj loog no, yuav yog cov niam txiv laj mej pej xeem uas tau kev quaj ntsuag thiab tau kev tsim txom los ntawm lwm leej lwm tus. Thaum no nws tus me dab laug thiaj li tau hais rau txiv huab tais Muaj Liag hais tias, yawm yij, koj tsis txhob txhawj, kuv twb coj kuv cov tub rog tuaj lawm, yuav tsum tiv thaiv lub vaj loog no kom zoo tshaj plaws xwb. Yog li ntawd thaum no lauj, thaum uas lawv tseem sib tham li ntawm no xwb, ces tus txiv huab tais nyob rau sab Phab Mab lauj, thaum uas lawv tau txeeb tau lub nroog Dawm Xib, ces lawv twb tau coj kiag lawv cov tub rog tuaj tsoo kiag rau txiv huab tais Muaj Liag lub vaj loog no lauj. Thaum no txiv huab tais Muaj Liag nws twb tau xa nws cov tub rog 1000 leej tuaj mus tawm tsam nyob rau sab qab teb lawm, ces tshuav li 2000 leej tawm tub rog nyob rau vaj loog lawm xwb. Tiam sis nws tus me dab laug twb tau coj li 1000 tawm leej tub rog tuaj rau hauv no, ces tshuav tag nrho yog 3000 tawm leej. Tiam sis lawv tus thawj rog los kuj tau coj tag nrho yog 2000 tawm leej tub rog tuaj thiab lauj, coj xws li yog 500 tawm leej, ces zov lub vaj loog Dawm Xib. Ho nws tau coj tag nrho yog 2000 tub rog, 2000 tus tub rog thiab nrog rau nkawd ob tug thawj rog loj ntag npaj tuaj tsoo txiv huab tais Muaj Liag lub vaj loog xwb. Tiam sis thaum no thawj rog Keeb Tsim nws twb tau rov qab los rau vaj loog. Ho nyob rau vaj loog no lawv cov neeg uas tub ntsuj siab yeej coob kawg nkaus li, lawv thiaj li tau tsis quav ntsej txog ib yam dab tsi li. Yog li ntawd thaum no txiv huab tais Muaj Liag nws ib tug thawj txiv txav xwm thiaj li tau hais rau txiv huab tais Muaj Liag tias, txiv huab tais Muaj Liag, raws li kuv xav ntshe tej zaum peb lub laj lim tswv yim tej zaum yuav muaj ib tug neeg uas nyob rau vaj loog no, nws tau mus tham thiab tau mus tshaj tawm rau txhua txhua tus paub lawm ntag. Yog li cas lawv ho paub hais tias lub sij hawm no peb xa tub rog mus tiv thaiv rau sab qab teb li ntawd no? Yog li cas lawv ho yuav tuaj ncaj lub sij hawm luaj li? Koj puas xav li kuv xav thiab? Tiam sis thaum no txiv huab tais Muaj Liag tus me niam yau los nws kuj nyob rau ntawm txiv huab tais Muaj Liag ib sab thiab. Txawm tus thawj txiv xwm ntawm no nws yuav hais li cas los txiv huab tais Muaj Liag tus me niam yau los nws kuj teb rau tus thawj txiv xwm hais tias, thawj txiv xwm, tej zaum tib neeg muaj qhov ntsej qhov muag coob kawg nkaus li, kuj tsis paub tias zoo li cas, tiam sis kav tsij tiv thaiv kom zoo tshaj plaws xwb. Hais txog ntawm koj ne, yuav siv lub laj lim tswv yim li cas es yuav los tiv thaiv tau lub vaj loog ntawm no kom tsuaj khov mus? Thaum no thawj txiv txav xwm los nws kuj tsis paub ua li cas, vim nws tsis pom qab yuav hais lo lus twg, vim tam sim no txiv huab tais Muaj Liag los nws qaug hlub rau nws tus niam yau no kawg nkaus li. Nws tus niam yau txawm yuav hais li cas los xij, nws yeej noog tag nrho txhua lo lus li nws tus niam yau hais thiab. Ces tus thawj txiv txav xwm ntawm no thiaj li tau mus sab laj rau Laj Cuj lauj, vim Laj Cuj nws paub zoo tias Laj Cuj yog ib tug neeg uas yog tag nrho tus thawj tswj nram pab pawg noog luv. Ces nws thiaj li tau mus sab laj rau Laj Cuj hais tias, yog teeb meem dab tsi tiag ua li cas lawv yuav paub txog lawv lub laj tswv yim zoo li ntawm no? Thaum no Laj Cuj nws thiaj li tau hais rau tus thawj txiv txav xwm ntawm no hais tias, thawj txiv txav xwm, koj puas xav ib yam li kuv thiab? Yog li cas tiag ua li cas txhua tsav txhua yam thiab txhua lub tswv yim peb tawm mus yuav cuav xwm tag nrho xwb? Kuv twb tau xa cov tub rog mus tiv thaiv nyob rau saum, nyob rau nraum lub nroog Dawm Xib. Koj txhob xav tias kuv es yuav yog ib tug neeg ua dog dig. Kuv yeej tau xa 100 tawm leej tub rog mus tiv thaiv ntsaum lub ntsug dam xib, tiam sis ua li cas peb cov tub rog ntawm no ho tuag tag nrho lawm. Ho kuv twb tau xa ib co tub rog mus tiv thaiv nyob rau sab qaum teb uas yog 50 tawm leej, tiam sis ua li cas tsis pom ib tug los txog li, es koj xav tias zoo li cas lawm xwb? Yog li ntawd thaum no lauj, thiaj li ua rau tus thawj txawv xwm ntawm no poob siab nthav, nws thiaj li tau hais tias, koj hais muaj tseeb tiag los, thawj tswj? Yog li ntawd thaum no Laj Cuj thiaj li tau teb ntua tias, thawj txawv xwm, koj xav tias kuv yog ib tug neeg uas zoo li cas? Txawm hais txog laj lim tswv yim tej zaum kuv yuav tsis txawj cuag koj, tiam sis hais txog tub ntsuj thiab lub peev xwm tej zaum kuv kuj muaj thiab, thiab kuv puas tau yog ib tug neeg uas kheev dag leej twg los dua? Yog li ntawd thaum no thawj txawv xwm thiaj li tau hais tias, tam sim no ces kuv xav hais tias nyob rau vaj loog yuav tsum muaj cov neeg uas ntxeev siab rau txiv huab tais lawm xwb xwb li ntag. Tiam sis tam sim no txiv huab tais nws ntseeg siab nws tus me niam yau kawg nkaus li, ces peb yuav ua tsis tau li cas? Yog tias peb tsis tiv thaiv kom tau txiv huab tais ces ntshe lub vaj loog no yuav tsum tawg xwb xwb li. Thaum no lauj, lawv txhua leej txhua tus nkawd thiaj li tau npaj lub laj lim tswv yim no mus ntxhi thiab mus hais kom tau tau txiv huab tais Muj Liag. Tiam sis txiv huab tais Muj Liag lauj, nws yog tus neeg uas qaug hlub thiab qaug nyiam rau nws tus me niam yau txhua txab txhua yam uas thawj txawv xwm thiab thawj tswj Laj Cuj nkawd tham rau txiv huab tais Muj Liag, ces txiv huab tais Muj Liag yeej muab tham qhia rau nws tus me niam yau tag nrho. Thaum no lawv tseem yuav tawm lub laj lim tswv yim li cas los mus tiv thaiv, los ua cas zoo li cov tub rog thiab cov neeg phem ces pib tuaj ze lawm zuj zus xwb. Thiab nyob rau vaj loog no zoo li muaj qhov ntsej qhov muag tib si. Thaum no nkawd thiaj li tau yuav npaj xa cov tub rog mus. Thaum no txiv huab tais Laj Cuj ces nws thiaj li tau kom cov tub rog tiv thaiv lub vaj loog no kom zoo tshaj plaws xwb, thiab tsim cov xib xub los yog tsim cov tub rog kom txawj tub ntsuj siab tshaj no yuav los tiv thaiv txhua lub sij hawm xwb. Tiam sis thaum no ob tug thawj hauv rog uas nyob rau tom lub nroog uas npua rau sab Phab Mab ntawd ces nkawd thiaj coj nkawd cov tub rog tuaj tsoo txiv huab tais Muj Liag lub vaj loog yam uas ntom kawg nkaus, tiam sis muaj thawj rog Keeb Tsim thiab nrog rau nws cov tub rog lawv los tiv thaiv tus nra tshaj yeej yam khov kawg nkaus li. Lawv kuj tawm mus sib tawm tsam ua ntsuj ua ntsis me pliag thiab, tiam sis nkawd lawv kuj tsis kam tawm kom mus deb ntawm lub vaj loog no, lawv tsuas yog tawm mus tiv thaiv lub vaj loog no kom tsis pub cov tub rog tuaj ze xwb. Yog li ntawd thaum no thawj txawv xwm thiab nrog rau Laj Cuj nkawd thiaj li tau tawm lub laj lim tswv yim hais tias yuav tau tsim cov tub rog kom txawj txuj thiab txawj tub ntsuj siab tshaj no, thiab tau tsim cov xib xub. Tsis tag li ntawd, mus txiv cov tog tsaj xyoob uas loj loj kawg nkaus li, thiab tau los mus ntim thiab ua cov tsaj phom uas thaum uas yus hlawv ces thiaj li tau muab cov ntawm no tua thiab txawb mus, ces thaum uas mus txog rau hauv ces yuav yog ib co uas tawg, ces yuav ua rau cov tub rog cig thiab cov tub rog kub hnyiab tas li ntawm no. Yog li ntawd thaum no lauj, yuav tawm mus tas li cas tsuas yog tshuav rau sab qaum teb thiab sab uas npuas rau sab ciam teb uas haiv neeg Tshu lawm xwb. Yog li ntawd thaum no lawv thiaj li tau los mus tsim cov tog tsaj xyoob thiab tau los mus muab cov tshuaj phom coj los ntsaws rau cov tog tsaj xyoob no, thiab thiaj li tau hlawv xws li yog ua ib tog hlua ib tog hlua ntev npaum nkaus li ib dos ib dos. Ces lawv thiaj li yog tias thaum uas muaj kev tsov rog dab tsi, ces lawv thiaj li tau hlawv kiag txoj hlua ntawm no cia laim kiag saum no tuaj mus xwb, ces yuav tawg nrov poog thiab tawg yam uas muaj ceem kawg nkaus. Yog tias muaj li peb plaub leeg nyob rau ntawd ces yeej xav ua rau lawv ces tuag kiag ntawm chaw li ntawd xwb ntag. Cov tog tsaj xyoob thiab cov tog tsaj xyoob uas loj loj kawg nkaus li, loj npaum nkaus li ib txhais ncej puab ntawd ntag. Yog li ntawd thaum no lauj thiaj li ua rau lawv cov tub rog ces leej twg los nim pib muaj txoj kev nyuaj siab, ho txog ntawm txiv huab tais Muj Liag los nws nyuaj siab kawg nkaus li. Thaum no lauj, thawj hauv rog Keeb Tsim lawv thiaj li tau tsim tau cov hoob pob uas tsaj xyoob ntawm no, ces lawv thiaj li tau npaj los mus tawm tsam lauj. Thaum no thawj rog Keeb Tsim lawv thiaj li tau qhib kiag rooj vag uas coj tag nrho yog 2000 tus tub rog tawm kiag tuaj rau ntsaum vaj loog no, thiab nrog rau nws ob tug thawj hauv rog me uas nyob rau ntawm nws ib sab thiab ntag. Yog li ntawd thaum no lauj, Hais txog ntawm ob tug thawj hauv rog uas nyob npuas rau sab Phab Mab no, los nkawd kuj tsis kav tuaj ze vim lawv paub hais tias yog tuaj ze ces yuav tua xib xub tuaj mus ces yuav khiav tsis dim thiab. Yog li ntawd thaum no tus thawj hauv rog no thiaj li tau npaj kiag lub yeej tub rog uas nyob ze rau ntawm txiv huab tais Muaj Hlias lub vaj loog no. Yog li ntawd lawv thiaj li tau tuaj sib tawm tsam xws li ob peb nkaum ntag xwb ces lawv thiaj li tau tso cov tub rog los mus sib tawm tsam yam uas heev thiab yam uas ua rau cov tub rog ces tsuas yog hnov hi hi he he. Yog li ntawd thaum no hais txog ntawm tus thawj hauv rog uas yog txiv huab tais Muaj Hlias tus thawj hauv rog los yog nws tus dab laug los kuj tau coj cov tub rog tawm tuaj mus sib tawm tsam li ntawm no ib yam nkaus. Yog li ntawd thaum uas nkawd ob tug thawj hauv rog tawm tuaj mus tim li ntawm no, ces kuj yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus li lauj. Ces thaum no tus txiv huab tais uas nyob rau npuas sab Phab Mab no nws ob tug thawj hauv rog los thiaj li tau coj cov tub rog tuaj sib tawm tsam tiv thaiv lub vaj loog yam zoo kawg nkaus li, thiaj li tawm tsam li ib hnub ib hmos tsis mus tsis los. Hais txog ntawm txiv huab tais Muaj Hlias nws ob tug thawj hauv rog los kuj muab tsis mus lawv ob tug thawj rog ib yam nkaus, ho lawv los kuj tsoo tuaj tsis tau ib yam nkaus li thiab, thiaj li ua rau muaj txoj kev nyuaj siab thiab muaj txhua tsav txhua yam uas ntxhov siab kawg nkaus uas tsis paub hais tias yuav ua li cas li. Es noj qab nyob zoo, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej cov mloog kuv lub sij hawm los txog li tam sim no thiab. Es tsis txhob nco qab nias subscribe thiab nias lub pob pub rau kuv, kuv tsaus ntuj txuas ntxiv tom ntej no koj thiaj yog ib tug uas xub tau pom thiab xub tau mloog es ua rau ntau.